Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Белых. Кутском валтӥсез бордысен. Элькун кивалтэтлэн тӧроез но солэн воштӥсьёсыз юнматэмын. Депутатъёс Элькун тӧроен ӵектэм вань кандидатураос понна дурбасьтэмзэс веразы. Куашкан калэ вуэм юртъёсын улӥсьёсты выль улонниосы выжтон программая Пичи Пургаысь 30-лэсь трос семьяос выль корка пырозы. Элькунамы семья йылолъёсъя лаборатория ужаны кутске. Кияса ёросысь кибашлыосын пумиськылӥз Вероника Ваулина. Удмуртиысь Кун Кенеш Элькун кивалтэтлэсь тӧрозэ но солэсь воштӥсьёссэ юнматӥз. Туннэ сессиын депутатъёс Элькун тӧроен ӵектэм вань кандидатураос понна дурбасьтэмзэс веразы. Пыр-почгес Светлана Пикулева. Таӵеез ӵем ик уг луы. Элькун кивалтэтлэн тӧроезлы но солэн воштӥсьёсызлы ӵектэм кандидатураосын Кун Кенешысь вань комиссиос но депутат фракциос огкылысь сямен соглаш луизы. Ваньмызэ тодӥськом, депутатъёс ваньмыныз общаться кариськизы асьсэ комиссиосазы, и соос ваньмыз тодмо калыкъёс, кудӥз куке ужамын асьме элькунын, али ужало элькунын, кыӵе ке руководящий должностьёсын, и соос асьсэзэс возьматӥзы, что со каждый направление быгатозы ещё асьме элькунэз данъяны, ӝутыны ещё вылэгес. Премьер-министре юнматэм Виктор Савельев Удмуртиысь кивалтэтын ужаз ини. Элькунлэсь луонлыкъёссэ тодыса, туннэ со ваньбур поттон амалъёсты выльдыны ужпум пуктэ. Со татын ужамын, но ужамын со Москваын но, вылӥ, шуом, эшелонъёсын, бадӟым нефтяной компаниосын ужамын менеджер луыса, топ-менеджер луыса, соин ик опытэз бадӟым. Соин ик возьмаськом воштӥськонъёс элькунамы, умой пала, конечно, воштӥськонъёс. Агропромогет понна выль кивалтэтын кыл кутоз Алнаш ёрослэн тӧроез Сергей Токарев. Со огдыре кивалтэтлэн тӧроезлэн воштӥсез но, гурт возёсъя министр но луоз. Гурт удыслы азинскыны выль луонлыкъёс усьтӥськыку, депутатъёс солэн кивалтӥсьёсыз азе чурыт куронъёс пукто. Али эмбарго сётэмын на бакча сиёнъёслы, йӧллы, вӧйлы, сӥльлы Европаысь. Соин ик вот али как раз сыӵе умой дыр, куке кулэ сётыны сельское хозяйстволы юрттэт, мед быгатом ми тросгес поттыны. Дышетонъя но наукая министрлэсь ужзэ быдэсъясь Андрей Кузнецов юнматэмын мерлык удысъя вице-премьере. Сессие люкаськем ваньмыз сямен депутатъёс со понна дурбасьтэмзэс веразы. Со пыр-поч тодэ вань удысъёсыз, социальной удысъёсыз, и быгатоз нуыны та ужез, кытысь ке тодӥсьтэм адями ӧвӧл со, со кема ужамын ини, 10 ар ужамын министрын, милям удысмы но, культура удыс но, образование удыс но, здравоохранение, сое тодэ, и со но тодэ. Али сямен ик кивалтэтлэн тӧроезлэн воштӥсьёсыз луыса ужалозы Андрей Сивцов но Сергей Фефилов. Юнматэмын коньдон ужпумъёсъя министр но, со али но та ужез быдэсъясь Станислав Евдокимов. Светлана Пикулева, Александр Широбоков, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Элькун кивалтэтлэн тӧроезлэн одӥгез воштӥсез Удмуртилэн тӧроезлэн Москваысь представительствоеныз кивалтоз. Та уже юнматэмын Россиысь калыкъёслэн ассамблеязылэн тӧроез Светлана Смирнова. Вань мукет вице-премьеръёс азе сямен ик со азе но шаерамы уногес инвестициосты кыскыны ужпум пуктэмын. Тодозы Удмурт Элькунэз не только татын, Российской Федерациын, но кунгож сьӧрын. Туннэ вань асьмелэн умой брендъёсмы, шуиськом, Калашников, Кулакова, Чайковский. Но со сярысь трос уг тодо ай, Калашниковез тодо, а ваньзэ, кызьы сое бергатыны и вылӥ уровенье ӝутыны. Лемтэйёслэсь утиськон понна прививка али пуктоно. Элькунэ 60 сюрс доза вуэмын. 4-ысен 18 аресозь пиналъёслы сое дунтэк пуктозы. Эмчиос поталозы нылпи садъёсы, школаосы. Вазиськыны луоз эмъяськонниосы но. Быдэ вуэмъёс тазалыксы сярысь асьсэос сюлмаськоно луозы, соос понна дунтэк прививка чакламын ӧвӧл. Вераны кулэ, туэ лемтэй куртчиськем бӧрсьы 20 сюрс пала адямиос эмчиос доры вазиськизы. Со Россиысь лыдпусъёсын ӵошатыса сизьым поллы тросгес. Тодады вайтом, лемтэен паласькись висёнлэсь утись вакцина пуктӥське кык пол: сӥзьыл но тулыс. Ижкарын улӥсьёслэсь нуналлы быдэ ӝог эмъюрттэт курыса сюрс пала вазиськонъёс вуо. Туэ бригадаос нимысьтыз программая планшет-компьютеръёсын ужаны кутскизы. Со чакламын куриськонъёсты кутонын ужез капчиятыны. Выль техникалы луыса, иворъёс текстэн но куараен вуо. Диспетчеръёс адӟо бригадае пырись эмчиосыз но соослэсь кытын луэмзэс. Со ӝог эмъюрттэт вуттонэз ӝегатскытэк радъяны луонлык сётэ. Статистикая тужгес трос эмъюрттэтлы вазиськонъёс тыр толэзь луыку но праздникъёс дыръя. Тужгес секыт нуналъёс вордӥськон но удмурт арня лыдъясько. Куашкан калэ вуэм юртъёсын улӥсьёсты выль улонниосы выжтон программая туэ Пичи Пурга ёросын 30-лэсь трос семьяос выль корка пырозы. Программалэн быдэсъяськеменыз но лэсьтӥськон ужъёслэн мынэменызы тодматскиз Юргис Алексеев. Та корка сылэ Пичи Пургаысь Колхозной урамын. Юрий Коровин семьяеныз татын куинь ар улэ ини. Корка уно аръёс ӵоже ини тупатъямтэ, выльдымтэ. Вода, как, с колонки. Вот, отопление, газ. Вот, так, всё. Ничего больше не было. Юрий Коровин туэ ини семьяеныз выль квартирае выжоз. Куашкан калэ вуэм юртъёсын улӥсьёсты выль улонниосы выжтон программая туэ Пичи Пургаын трос квартираем укмыс юртъёс бушалозы. Ар кутсконысен Черкогуртысь куинь интыосын выль квартираос ӝутыны кутскизы. Та дыре ужъёс йылпумъяськон пала матэкто. Нош одӥгез ньыль квартираем корка улӥсьёссэ пумитаны быдэсак дась ни. Та корка ньыль квартираен, али котькин та корка ни вуэмын. И мынэ переселение граждан, переезды. Таяз квартирае выжоз анай-атайтэк кылем пияш, со али куашкан калэ вуэм юртын улэ. Квартира выль кузёзэ пумитаны дась, татын шуныт, югыт но чебер. Проект асьмеос лэсьтӥм полностью, согласовать адямиосын, планировка да кыдӟы мед соослы тӥни, собере согласовать карем бере уже кутским строить карыны. Программая ӝутэм мукетъёсыз коркаослэн пушказы но чыры-пыры ужъёс гинэ кылемын на. Матысь дыре отысь квартираослэсь но усьтонъёссэс кузёоссылы сётозы. Огъя вераса, программа быдэсъяськемен туэ Пичи Пургаын 30 семьяос выль арез выль квартираын пумиталозы. Куашкан калэ вуэм юртъёсын улӥсьёсты выль улонниосы выжтонъя программая Пичи Пурга ёросын 25 вуж коркаос пыртэмын на. Отын улӥсьёсты 2017-тӥ арозь ваньзэс выль юртъёсы выжтон ужъёсты быдтыны чакламын. В основном соос уромын, уромын Гожнялан, Алганча Играын вань, Бурановын вань ньыль коркаос, али в программае 14 арын соос включитэмын. Также вань коркаос Кечёвоын. Но вужмем коркаос ёросын шӧдскымон тросгес. Туннэ корказэс программае пыртыны куронэн вазиськизы ни ёросысь трос квартираем вить юртъёсын улӥсьёс. Соосъя пуктэт кутэмын ӧвӧл на. Юргис Алексеев, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Выль улонниослы дунъёс шаерын шорлыдын ог 8 процентлы йылӥзы. Али одӥг квадрат метрез 44 сюрс манет сылэ ке, ар талэсь азьло та вакытэ ик 41 сюрс манет вал. Трослы йылӥз вылӥ ӟечлыко улонниослы дун. Ӧнерчиослэн верамзыя, 90 процентлы, 9 процентлы, вождэс эн вае. Али сыӵе юртъёсысь квартиралэн квадрат метрез 44 сюрс манетлэсь уногес сылэ. Дунтэмгес луо типовой шуиськись квартираос. Дунъёс будэмын 4 процентлы. Квадрат метрез 43 сюрс манет котырын. Азьвыл пуктэм коркаосысь квартираослы дунъёс йылӥзы ог 7 процентлы. Улонниос озьы ик висъясько пӧртэм пумо но пӧртэм сямен ӝутэм юртъёсъя. Озьы типовой юртын квадрат метрез 41 сюрс манет сылэ, нош элитноез 49 сюрс. Ижкарысь водительёсты нош ик кудӟытӥсьсэ юэмзы пумысен эскерозы. Акция матысь нуналъёсы кутскоз, ивортэ элькунысь ГИБДД-лэн управлениез. Берло дыре кудӟем йырын руль сьӧры пуксемъёслэн лыдзы уг кулэсмы. Кун автоинспекцилэн ивортэмезъя, ортчем уйнунал ӵоже гинэ руль сьӧрын кудӟыса ворттылӥсь 23 муртэ ӝегатӥзы. Чапак сыӵеос сюрес вылын тужгес бадӟым кышкытлык кылдыто. Вашкалазэ утьыса, азьлане вамышто Удмуртиысь кибашлыос но. Элькунамы 13-тӥ коньывуонысен семья йылолъёсъя лаборатория ужаны кутске. Кык ёросъёсы, Дэбесэ но Киясае, люкаськозы Удмуртиысь кибашлы юртъёсысь усточиос. Нырысетӥ мастер-классъёс ужаны кутскозы Кияса ёросын. Отысь кибашлыосын пумиськиз Вероника Ваулина. Светлана Камашева дэрем куэ. Нылкышнолэн ужан тӥрлыкез выль ке но, вашкалаез но кылемын. Та кизь, кылсярысь, куиськыны умойгес юрттэ, синьысъёсыз но юнгес пуксё, озьы пужы но ӟечгес удалтэ. Семья йылолъёсъя элькун лабораториын куиськисьёслы сюан тема ӵектэмын. Светланалэн малпанэз вань ини, ма со быдэстоз. Мынам малпамея, лэсьтэм потэ вал со лаборатория чалма. удмурт вуж, утьыса именно вуж традициосты, чтобы кельтыны тӥни со вужзэ отысь, но уже выль сямен, аслам адӟемея ни, аслам буёлъёсъя быръыса ни, тӥни озьы чалма кылдытэм потэ. Кибашлыослэн лабораторизы кык ӧръя ужалоз. Со текстиль, отчы пыре куиськон, пужъятӥськон, дэрем вурон но мукет. Кыкетӥез ӧр — писпуэн ужан. Айгуль Сажина отын кызьпу туен ужалоз. Али со дася утись пусъёс. Та чыртые ошон чеберманэз лыктэм мастеръёслы кузьмалозы. Нылаш та проектэз чидатэк вите. Себе опыта, наверное, наберусь, раз уж только год. И бересту для меня это вообще новое, как бы, предмет. Узнаю для себя что-нибудь новое. Не хватает, наверное, знаний по бересте больше, что я раз только год, и то так. Вот обереги делаю больше в основном, некоторые изделия. А так ещё вглубь ещё не заходила. Хотелось бы. Кияса ёросысь кибашлыослэн юртазы тямыс ӧръя ужало. Та проект пыр соослэн малпаназы та удысъёссэс паськытатыны, выльзэ пыртыны, тодон-валанзэс муромытыны. Усточиос, кудъёсыз лыктозы, соос ваёзы асьсэлэсь ужъёссэс. Ми оформиттом татчы выставка лэсьтом, адӟытон. Собере ужалозы мастер-классъёс, учёнойёслэн лекциос ортчозы, и со ортчоз куинь нунал. Нош бӧрысь киын быдэстэм чеберлыко ужъёсынызы адӟытон усьтӥськоз. Дасям выставка ёросъёсы вуылоз. Озьы ик со Ижкарысь кибашлыослэн йӧскалык центраз радъяськоз на. Вероника Ваулина, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Брангуртын черк усьтон ужрад бергес ортчоз. Пӧртэм мугъёсъя ужъёс ӝегаса мыно. Но пумиськон таяз арня нуналэ одно ик луоз, вера «Брангурт песянайёс» коллективлэн кивалтӥсез Ольга Туктарева. Вӧсяськон чирдон одно ик радъямын луоз. Витё пӧртэм ёросъёсысь, улосъёсысь куноосты. Молебенэ пыриськыны мылкыдзэ вераз Финляндиысь православной черкын ужась но. Ваньзэсты возьмаськом озьы ик, кызьы верам вал, 8 часын. Но со служба уз лу, со луоз молебен. Милям туж тунсыко куноосмы лыктозы, Пермысь ансамбль духовной музыки, песнопение ортчытозы отын после молебна. Озьы ик, кызьы малпам вал, клубын ми утялтом калыкмес, ӵош пуком, кинлэн кырӟамез потэ, кырӟалоз, кинлэн верамез потэ, вералоз. Туж трос коллектив лыктыны малпасько. Ог-огенызы кырӟалозы, вералозы, асьсэдыз возьматозы. Тӥни сыӵе пумиськон кареммы потэ. Берпуметӥез. Шутэтскон нуналъёсы Ижкарын бадӟым субботник радъямын луоз. Котырез чылкытатон ужъёс вань ёросъёсын ортчозы. Субботнике Ижкарын улӥсьёс, предприятиосын ужасьёс, мерлыко огазеяськонъёслэн ёзчиоссы пыриськозы. Котырез чылкытатонъя ужъёс берш октябрьлы 10 ар азьын ульчаосын но кызьпу арамаын радъяськозы. Ульчаосты, газанъёсты утялтэм сяна, Ижкарын улӥсьёс 100 кызьпу но палэзьпу мерттозы. Арама берш ульчаын кылдоз. Субботникез 10:30 часын кутскыны чакламын. Арамаез мерттон уже вань мылкыд карисьёсты ӧтё. Таӵе иворъёсын тодамы кылёз ортчись арнялэн берпуметӥ ужан нуналыз. Шутэтскон нуналъёстэс пайдаё сӥзиськом ортчытыны. Ӟеч луэ, вордӥськонэ пумиськытозь.